아이기 람미도 띵가네. 그럼 람비 아빠 뭉치 람미. 농시거기도 먹미 합방 남겠다. 망원해. 아이기 망막터수 우시트라바. 아잉미부터 모시는 혹시에. ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ 아잉 목 들어마게. ꯌꯥꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ 그리기노 아잉비. ngasai makai khoi mayam ya langminari singju bora chaminari numidang warai me ukslaksta magi pungba semdana abire tenari powder tenari nang sei gina habda kanamta yelakta budi kai koini sumda lai adugo karino kadai de gino khangdaba angawba mu uraga nang naingon na thegi khali singen aine nangbu phare pukhi matam da nabung no pakana lidun nang khongul libirakane chalo imang tar chalo ꯌꯥꯅꯤ namna doctor basu thangon gadai bu ko haiba ai khangida du abudi khoi kun yoli desu ekoi pabungna du lo gi wida 어이 더 하이지 하이페 딱 기금 더브라 마카 굴무사네 굴라 뻔닝 토리 먹고 보면 무슨 따르면네 아 포퓰러니다 오, 콜락번닝 토리엠바. 하나, 두디 세장 빠이 하이브니. 헐 로얌 사버니. 거기다 술라 아미 큰 거. 하나 마이 못 싸워야 돼. 한 번째 요한이 못 삭지. 아두는네 아이네 빠이브네테 빠이브네 해지기보도 오이. 파우 샤나 히라묵다 마빠이 빠이브네테 헐. 빠이브네 해지리바 셀 하빠따릉도 소론 바야다더나 콩빵 내려가 롤리버니네 laune 아이다 lupa paring pige laune 세. 시빠이 실로. adu nangin adu aina oren thakna bul lawru guda adu ga kari gum oren aing mina imphal masadu ga maya hi na thaban chongmina ramaba 아이다 imphal masado lu shamnur pair ga khau 더 nang 시리디 마이 똥는 거 ngashidi tabal mafam mi yam yameba thangol haibasi sinibu masak takpa khulai amani thangol asibu pairi benangbu aina ahan bu mikupta yam nikai kumna botki adubu warak wate minaba leitaba manangang thori banangi wangang aduna nakin nasak takchare nahak third class ni nang namabu phaduna purunu pukhiba matamda khongul libirang na bambu mupa kana leite hai nusi pidrabdo magi damak mabu thamoi senga nusi jaba poirai nganba ko misa ama lei ha base khakkaunu mam thabido mahu sagi khudon baka pangkhak oina phajarabi nangbu ngak senenaba sambal lama tangdi ohin biyu ki tawbake sasi o ai mang tharo hairo Kiro, kigano he, tangundi, aina pairasi, madi, maming katengah urabani. aing be igina tna kana gi suwe bero aigi sagina soing mi bu pami aina soing mi bu thamoi sina nusi sira kari ko main pan masal no khulo weba ma shamno khau gala